the Michelle 40. Nish, Machinson throw Dowling, for you get in order. Fact again, Graham Mulcahy, down to her, Croy Tapig, Declan Hannan, Delta Gamage, Ishinach her face smacked, and Slutter, and Vernon Bridge back at Dowling, Hanicher, Harish address now on the flakes for 14. Well, because dear the Casol Lesson, Kiona Kirby, Barry Daly, a mole, and Tavellin and Fark, the Green, we've got chance at Dowling, accounts on the score, I'll freshen. At the Rowdy Glesh, Tagak Shan Stavleton. Shafog and Chick hit again, cut her four eilig and Darden. Slow das, Balash Dach, Ochtvila Kietze Fehkuig. And slow and talk, it's just Island Pat Grafir, Avoravur Moor, Olimina. Dal, Captain Gowil, Forvor Nadinish in Oslimna Kerkalor, Agus Bavrello, Chess Bant, Biran in his fair, Ekail on the lads and Shatron. It's the Sea Cheshul Homa, Shot Dag, a Grealish of his reach, cut her legs and four eil. Mashinir va tsinir achter foin on tayf sikhela ta tsikin es sikhela achter hanish dan yom dilu den tan la sho khere score is fe sikhela pas kan ach tsikin o fokon asera shin score is fe on ah shen da tsit chaspan is ke ke ko hard is be kaidan the himmer hugs kaidan the score ne ba da ha ya kamri tachta khe putinson dan ngale fokus a kwant to get david park Bwch galed na un yn trosa. Mae'r un nes i ychwyr eich dach ni'n un ychwyd bydd yn ystad nhw marsio yn eich gannau yn gyntaf yn eich begli. Yr eich dyn o'r gyma, mae'r gyda Alan Dempsey ac y gesio yw'r fach cart o hwg yn dymast y dysa hyn. Yn rôn chwli, na yw'r dyn o'r hwg. Yn y fethwch, mae yw'r gesio yw'r hosnaim o'r tron hwn agos cawr yn taigio o David Bork. Smachter gydas, ymchanig. Wytis Dechanson, Tarek Arnach, James O'Brien a Tarek Nedrach. Bydd ar fach lap o wain i'r gymon yn sôn ag e, Graham Mulcahy. Dyrgi Gordach a Chamach eich yn lawn chwli agos. Fleip brad o chwola. Bwyt yn sôn ag e, neu Dynahu er Mulcahy gse gael eich dech. Ta Dynahu an a hapig agos ta sy'n laid o ffresin agos Chesban yn y pys o imr hysyn beddyr nes maen a'n rodelio. Ce co'n laid o fysi ta cwyd de chwsyn torri yn y galifau. Mae'n dda Declan Connolly. Mae Chili ym Ardolig, Trish Dolly Stach, Bill Chafa Stach yn Slytter. Rhaid i fe ddyn nhw'n sy'n Glennon. Fiwch yn siarad cehol laistig, ach eisiau'n cwrdd o gan Rowad ag e Regan ag ys Barry Daly, Selina Lam Tosig, ach fi'n vertigo ffoni eich dymach fe'n bwyrch trwsyn. Nis ffern y bwyrsach, Dempsey. Diolch yn gymach ag e. Wel, berth fe Shriga, Anashna, Naharaga, Anthony Stapleton, Leshy Stoilog. Dylan Dempsey now, Leshy Shea and Slytter Rache, Ra Uwer at the Ta, and Ray Thorkin to the Nyarna Shea 3-1 and 10. And then Dara Cown. And it's actually in the hit Shea and Talib. Even Kinter from Gilson. Well, bit of grief, why can't you defend Ross and get back dogs for Henshin 3? Bit of grief. Gilly, Fos, Fibishin, Gates Gorset, Tanna Lesha, Lehe Lechanish, Naharan, Orahege, Bord Gosh, Agus Tai Karen. If we get a fine to see Hidla, I can remember it. And Dewey, Steve Kiena, Agus Gadein Fain, and Tori Kiena. Yeah, and a clean, Wolche Rish, and Light of the Joe. That is Antos Curtin Shin, then Darna Lehin Shin, Kirin Nomi Akule Hinha. Kirin Kardigo, yeah, being part of the red tour. Being part of it. Yeah. Kina Kart, that was Pulin Faita on Pokes Air in the Mandu. Hansen, a done a custom tour in the Gali, Barish and Merlin and somehow. Achwil and Maltoy, but the Cheshire Irish girl. Quite no matter, Gillette, Imahim, Chester, Darnella, it was near the main score fight to Galindo.
agus hoig henin amach an sin agus fórs a cúlin áil an sin a bwks lasa. Conor Cooney, pwynt a fawr sy'n chydla ar eich smacht a hygad asaga Dempsey. Mach galor na park ymwyr fel Alice agus beidio gyda'n o'ch cael eich ar Alice yn sôn ach sgwyd ar eich agus Stapleton. Cawnsyn mi hemach yn sôn yn anu yn dihil Paul Gordon. Agus Paul Gordon gadaw dimir a hana ar sio. Yn 93 ar yn y gael i fwyd tref na hyn yn gyddo i fi Jim Power. Agus Paul Gordon o hyn yn Manchester Dŵn Daire. Yn awn tyn trai'n siwn y fwnig i hana ar agus tasgu diagra ffeithio ffadaco ddi'n gyd chan eile pat a bod ar y 98 gos dweud. Yn dawt yn mynd yn dawt ffwys yn y ffrin ac yn eich ffeithio mynd yn eich bec yn hana nag tord ffwy bwcs las a eile. Dair i gohwnt ag malus. Cwplyn o med y hyn agos fwyl sy'n gyma he. Stach am hyn y ffordd e. Anna Hewn gyda eisiau Graham Moore Cahy ffwys eich ochol ag yn eich orgau. Jason Grealish. Bwyt Treidir eich lor yn y Parc y Sŵs, o Brian ydy yn y gwmar. Ord na hys drach yn Maclin, Bisio Conor Aris. Nish, stach sy'n spos. Michael Ryan, sy'n cwl lwg yn y chlor, ach ta sy'n anach yw'n unrhyw fach yma. Yn nid yn lor, pas gyrfa i gael lynnach pat. Nid gigs na mi gsas dyn nhw. Mi effeith o gylor, mi effeith o gylor, cahym sy'n rha. Ac ysgo hard ahe. Mae'n rhywun dyn eich cwsol yn ail dyn nhw gymryd o'r masio. Nes Shane Dowling Mastig ach ni fedle mwy'n cahu y hen i gael ysgol dyn lai'n cysi roi'r un ffaith. Stan is y dro Dowling. Tocach o'n talwr ag ys pocain ac brwnt ag yn mylltoed ac ysyn come on. Hat ys dach sy'n castlo yn gael ysg a Dowling. Le'n lwchor. Wel, gan dyn nhw'n rhywun sydd o hanfaith fwy sy'n mach y bel o'r fwyl yn sy'n ag ys dyn nhw'n cahu yn cawnson ac o'r trasna ac ys Derek le Dowling a lob a chyrd air agos hannig Gerard Haller yn eisiach air agos Haring Sheikh yn talwg hwnna. Wel, yna fe yn awrys fe'n sbeir a chwm y ffocau ar y ceis yn ceg y sriach na Dowling yn lian yn stedd ar stach am lian thon ach is er hen yn eis er hyd yn se on ffocau ar y cahog yn dyn lon chwli ac gyda o'r ta ym se hygen mor tord agos cart y bwy talerdacht beidr. Bwt hwn a ienaf ag yn rhetor mas a rwydwg y gap yn segwyr y fe a rin yn cael eisiau. Wel, ta cof ar bwy ar gyrra hyn, mi'n gael gael eich sian fan cart, ach beth yw'r osgwyl sy'n chlab. Ach, beth gael e. Sian sy'n sol. Y gael lemyn eich yn eich tasiad. Chlaf fi, dych yn derig. Jamie Ryan sychwl. Agus barach yn dyn nhw, dde cwr ym mwch yn sy'n tasiad chwart y bwy hana fe. Shane Dowling Marsin. Osna Piersig. Eisiau'n yr hort gwein rhys. Ymlaenna. Y chael clyhau canys na heir yn Siachwne. Cyhyd Leon ag eich Shane Dowling. Yn car na cwl ag eich siwyd. Ac ys nach y tag o synnys osna. Wel, gydaw, rhywna cwyd y weint yn y galio fy siens. Eir at y rea, chod y môr y chwyr dal. Dar rho beder, ac fecher chwael laidr is a bwyd sy'n slitter yn Bautason. Cwl eintach yn sy'n cawn y fe a chastal beder o lwch ddim ni ffresin. Ac fwyl sy'n hefyd sy'n cyswyl na orachol. Nes, beg er yng Ngailif Fragra, chwysoch tapu gyhwyrt eisiau yma, gwyl tref sy'n ma ag e lemnach agos ta. Sean O'Brien dod dy stach mar lawn to si, ag e ffyrdd yn lemni. Nes yn clyhau'n ordeg eina. Mae'n slwyr yn y mehig agos yn y nosiwcht agos er y Maracini sy'n trastawn agos ble mae'r unig yn y chorgi cegrif tref sy'n mahag a chorgi gach enwyr chwyd lymnych yn tybyr yr eist agos daim siad yr sgôr na agos a imer dwa Sian yn dawn, tan character o'n top Come on, Cael Tegan dysi Sean O'Brien a chael seinig ein un nes eich wrch yn cyn begon Dowling, stop a hyn eich pas loif ymach a droi chyn i ni Fach yn so, ygy Michael Ryan, David Burke dwi'n ei gan ffewli yn y fersiwyd ach wael cwys cef yn yr Anthony Stapleton bed i greff sy'n o fyr dyn. Bioganin bedr, bioganin. Captain Fenger yw sef bioganin dyn yr gandaw. A ta cwsyn thorn y galdi fyd tasi dy dyn y siap y laidr agos tasi dyn y eigr siap. Si'n meil o dyn y hwyr yn talaf tasi dyn y siap yr gahan wag yr eisiau hyfyn. Samuel Patcha hei. Gwys gwaith le ffermwg gan y siach na gyfist os yw hyn lliadwyr i ge nai dyn nhw fe gymryd mae'r lôn chwli. Ys y lŷn y lechwyl y fi eisiau y fi eisiau eich na minwyr agos
Samuel Gucci Dino Gumahan Master Show, he had Ur Nu, he had been Marlon Huli, Niahinofa, the Kadimur. Oh, Niahinofa or Kurabe have been, I was Tasha Sucker Hishak, got Hanawa, her father, and she, and I was Hokish Shaka Tapi, to Anakoid and Slater Glantamaka. Nishayan, Camera Talano and Shane Dowling, Rish Tasha Hod Digger Shakas. Oh, no, I agree, and she got Hanapu. Niag and she, Ruther Behan and Bart, Murray Jerthinish. Shanirach seeking the score to bring Satanala Gudisha print to get Tyre Garden of Oxair, Declan Hannon the Puck Lessa. Shane Dowling the Puck A, the Gugus gone back on Nimmert. Milan will talk on Nimmert, Augusta. Fihehehan score now, so Nimmert be Sahedna. Nine Park, Tunehe get James O'Brien, Ochushestach, O'Brien a Dubelt, Achton Tarnish, Gwilin Tarnath, Shansfacht, Gestachity Kennedy. Well, a reached Pedig or Bedig Templar Manal or Kennedy and Sanach Skuit Arshka Stapleton. Clahe the gone for Connoisseur, a Gadisha, Agus Tainavachtare. Duish Vorne Bochtent, or to Clahe Kelterin, Vervdene Svehe, Unreile Tan Krevsa, Brutte, Nye Nuri Kasud, Tashi Brutte, Chul Nuri Gelaminach. And Jason Grealish has banished a Kecho, Yogavach has attached a reach. And as for Shadutlan, Lydur and Shinnag's push, a Kantalavaka.